Bon tardi, bon tardi na tur nos oyentenan di 94.7 Voz di Boneiru y tambe tur es plataformanan cu bo por ricibi tambe via di Voz di Boneiru. Awe nos ta na djaluna 14 di augustus. Nos ta mira con e dianan, ma nos a bisa, ki dia nos a bisa? Prome di augustus, ya nos ta mitad caminda ta bay aki caba. Dianan ta pasa lieshonan y ta nos a grandi so ta. So ku ta grandi so ta sinti esei pero te hasi hobennan te hasi mi nietonan ta bisa daddy ta kon dia ta pasa lia asina aki pero si bo ta un hende ku konosé un parti di struktura struktura santu anto lo bo sa den e testament nobo na final e revelashonnan i loke ku Hesus a trese dilanti ta lo bisa ku ora ku e final di tempu no di humanidat e final di tempu. Ta na camino lo bo mira señalnan na shelu, na tera, den tur sistemanan cu cosnan lo mira. Y ami ta mira hopi di e sistemanan ey ta funcionando y nan ta parece paso ta cosnan prescribi for e temponan ya. Laga bisa cu ta cinco shen aña pasa mi a scribié e ta un cos cu ta bisa cu tin tur logica den djele. Pero bon esey ta un parti cu mi kier a duna di mi banda y nana. Awe nos tin un invitado. Hopi konosí aki na Boneiru ku a hasi sigur e tereno di deporte di futbòl a hasi hopi i ta bini di un famia tambe grandi di hungadónan grandi den pasado i te hasta presente aki ainda ku tin desendientenan di e famia aki i nos ta laga e mes introdusí mes. Palabra ta na bo. Bon tardi radio escuchanan, danki Eddy, Feliciano, caballero. Ya, awor Eddy caba di bisa caba. Mi nomber original mes ta Carlos Becerra, des tur hende ta conoce mi como Calope. Ya, mi ta spera cu locual cu mi bini cu como contesta na riba pregunta di Eddy, mi ta mi cuminsa cu mi mes prome, automaticamente. Bo ta bai haña ku hendenan tambe ta wòrdu metí den e lokualnan ku mi ta trese dilanti. Esei no ta nifiká ku mi ta stroba niun hende. Pues, mi ta spera ku, ya, despues di nos entrevista, ku tur hende ta satisfecho, anto ku nos ta keda kon normal. I si tin reakshon, laga bin numa, hasié preferibel aki, no ora ku mi ta riba kaya. No, esei ta bèrdat. Esei tambe e. Bo bisa e telefon ta habri ora ku bo trese bo kosnan dilanti pasobra basa bo bisa ami hopi bia mi sistema di ta presenta un programa ta un sistema ku mi mes a krea masha tempu ku mi ta gusta bin ku hendenan den programa ku tin nan bagashe i ku por papia over di nan bagashe i den e kaso aki mi por hasi bo un pregunta. Di unda e nomber Galope a bini? E ta un bon pregunta, bo sa Eddy, un kos mi tambe ntende, mi sa ku ta asina di bèrdat, pero segun mi a komprendé ku dia ku mi a yega Boneiru, anto ku ya, nos tabata hunga bala na dilanti kaya mi wela na Rincon, Martin Nicolas, anto ya, segun mi ta einan e nomber bini, mi no sa ku. Mi a bin komprendé despues, no shen por shento ku ta Fanichi mi tio duna mi nòmber. Anto mi a bin komprendé ku ya, galope, nan ta bisa galope ta galopando ke men i si bo bira grandi bo ta komprendé ke ke palabra ta bin nifiká. Des lo mi tabata un mucha ku tabata kore un tiki duro. Anto mi ta kere dor di sei sei lo a bira. Mi ta kere den es hoy mi ku pa kere pero mi a kòrda e nòmber pero ta tin un gai di. Europa den pasado nan tabata yama yam'é e e gentleman ku ta galopiá ke men e gai ta un gai ta tin un abilidat riba tereno di bala di futbòl masha mas nan a yam'é el kiko ke galopiando anto pasando wea a kontra mi ku hende ku e dal den mi sinti anda ei pero mi ta bai sak'é mi ta bai busk'é mi ta bin kuné mi ta splik'é Na radio y tambe nos lo mustr'e den su miti e potret di e meneer. Y si, asina el a bini mi tambe ta kere ta door esai por ta nan lo a mirao den e forma y cu ta manera bo ta bo ta manera un showman riba tereno bo ta esai semper ta facil den bo. Anto bon conta algo di bo hubentud bo futbol con bo interesa den djele o cos den. Ya automaticamente ya nos a papia caba cu ya mi ta lanta den un famia caba cu ta un e bala. Esei ta nifiká ku e no ta hasi falta si abo no buta bo su tras bo tambe pasobra no ta pasobra tio ta konto bo ta sinta gewoon bo no train bo no ta hasi nada anto bo ta kere si ku bo ta bira ku bo ta bira útil pasobra pa ami no ta. Pa ami bon no ta eksistí. No ta eksistí bon pa ami den futbòl. Ami ta ami ta kere den hasi trabou. Bo ta subi riba bo ta haña e e opdracht ku bo entrenador ta bisa bo tene ke kalo aki Eddy no ta pasa. Esei ta mi trabou ta djesun ku nan djesun no ta papa. Bo komo ta kebe Eddy no bin bisa mi kuenta ku bo ta yega aki riba nan hasi lokual ku bo ta haña ta bon. No, ami ta un aki, abo ta un aya. Ami ta stroba bo aki, ku ni maki pasa aki. Esei ta mi tarea, esei bo duna mi, esei mi ta subi, ta hasi mi bes i te ku awe, bon ya, mi ta gana kami di basa rato nan bala, mi ta drai ku tera blanku rato rato. Pero mi ta mi ta satisfecho ku mi hasié, anto mi hasié, hasié ami, mi no ta papia di bon, pero mi hasié na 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 lokual ku mi a wòrdu mandá pa hasi. Mi mira hopi hende ta puta kos riba bòrchi ta pinta. Na Boneiru mi konosé futbòl ku ta hunga ta hunga bala bebe alkohòl. I te awe e kos ta manifestá. Dus ke mene mi no ta mira bai bira un kambio den futbòl boneriano aki pa papia ku di profeshonalismo ku mi ta kere den e koi. E muchu chikito ei si, esnan ku ta coach awoki a coach muchanan. Ta esei nan tin ku sòru pa ta krea e profeshonal. Pasobra aki lo bo bira profeshonal un poko, bo tin ku wak e fechi ketu, anto na kas mi ta kere tambe ku ya, un mucha tin ku lanta ku un kopo rekreá kuné. Manera mi a lanta e futbòl tabata esun ku mi a gusta mas tantu. Tin hopi otro kos, tin pinpòn, tin tènis, tin vòli, tin basket. Depende pasobra tur hende no ta mesko i tur hende no tin e mesun abilidat ku tur hende. Dus ami ta mira futbòl gewoon simplemente. Hunga e bala, pone riba e posishon, wak ku e ta den bon kondishon pasobra bo mester dje físikamente i bo mester kontrola e bala. Pasobra sin dje bo no por hasi nada. Anto e koe kuenta di ku ami ripará kuenta di di kompinchi ei, di kosnan ei, ami ta gusta ku nan ei. Pasobra mi ta gusta hunga bala ku grupo. Gainan sta bi mi tabata vervelen riba veld tur ta reclama mi eh bo sera bo boca bo ta reclama pero ki ta pasa mi ta sigui hunga y mi ta gana mi ta gana esey tabata den mi ta gusta gana Ed mi no poko perdimento pasobra e koe ta traha di mi anto eynan tin ora mi ta papia riba veld cu mi compañeronan di ekipo nan ta rabia cu mi despues despues mata so nan mata mi pero ke pasa nos a gana. Ku ta kiko mi ami ta sina mi ta hunga futbòl semper mi hunga futbòl asina i semper ami a ñami timnan ku mi hunga bal den aña shete nuebe mi ta yega Boneiru na Kòrsou ta òrfe pa mi hunga nunka mi hunga junior na Boneiru bai Kòrsou aña shete kuater bai skol shete nuebe mi bin bèk mi mama ta yama mi bisa mi bin Boneiru trabou na kasino hotel Bonaire Aurosino yega traha hunga pa Juventus pero prome ku mi hunga pa Juventus mi a yega Buchipo Prospero Siberi tabata biba den Senkuria. Ami yega Boneiru. Lo topa mi, digo, bon aloke ta na, no, no, mi no bal pa ñoe ainda. Na diesocho aña mi ta tin, mi yega Boneiru. Digo, mi ban Flamingo. Flamingo no, Sunt, train riba veld di, na Flamingo of ta Sunt, riba veld di, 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 di Kaminda Chris Bonduwardo dor e ta tin un pantaya di sine. Eddy, digo, nan train, amo. Amo na hende mata mi. Amo na hende mata mi. Mi no papia nada, mi keda kuida, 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 kuida. Ora bai kas, mi no bai sin kuya bek. Kaminda muchu po Próspero ta puntra mi, Alo pi djawe mi ne nunka mas. Gewoon mi di ku ne nunka mas. Despues mi bin topa Ameland, ku ta biba djis pegá mes. To dor di Ameland mi den Juventus. Komanesia, asina mi den Juventus aña shete nuebe mi ta kòrda mi sali su kampin Boneiru, hasta un kopa andiano mo ku nan pero nos un wega so konta SBT mi ta kòrda nos pèrdè kuater pa nada tambe anto e tempu ta tin Yubis den gol, Papi Cecilia den defensa bo ta tin aña bo ku Bully Beaumont, bo ta aña bo ku Dadi difuntu Dadi dos difuntu tres otro kaba Jenny Langeveld. Daña bo ku sòti nan e tabata gaina mucha, Elio Flores, Chibi Rafaela, ke mi mi ta gai chikitu pero mi ta memei nan. Anto mi a siña hopi fe nan pasobra mi ta. Nani tambe ora den. No, e tempu no. Mi ta kere e tempu no. Despues lo bin. Despues lo bin. So ami ta un aña so monga tambe. Un aña so kabe un ke bai dienst, bin bek Boneiru aña ochenta, aña Real Rincon ku Vitesse den final. Anto mi ta sinta ta wak wega, anto mi ta kòrda un di dirigentenan ku despues ku para bira un ku wanneer ku ta mi ta kulpabel a aserká mi puntra mi ku mi a un bala na Kòrsou. Mi di kuné, no na Aruba, mi di kuné si nos a tin e tim, nos a den dienst. Anto nos a traha un team di di Boneriano huntu ku Skepo Clarenda, Aida Palo, Fefe Rafaela, Kennedy Hart, Leo Trinidad, Adri Martilia, mi so ta kòrda e gai dòkter no ta taka bèt di kue di ken ta hasi mi sorry ku mi ta usa e palabra dòkter pero no tabata parti energia anto nos a tin bon tino di kota ami ke men ta hinka nos ta hinka e konai mester wòrdu hinká pero nos ta no firma e team ora ku mi a bini Boneiru bèk ta e ke men e ke men manda bo djis un pida di esei komo manera anto mi ta sigui bai awor kon despues mi ta den Real eiden sintá den stadion e persona ta puntra mi mi di kuné awel asina kiko ta pasa defuntu Elia Benobela sa ku kabi yega for e dienst ei. Anto e ta Vitesse, anto Vitesse di mi ama bai un pa Real, como ne? Laga mi un, ora mi caba un mi ta corda nos a gana nos a gana Vitesse dos pa un, mi no lubida nunca mas, pero wega mi a hunga completo. Anto ora cu Elia a a di meta y nan a mira mi caba di mira cu mi sa cu mi a yega fey. Fei Kòrsou, fei Aruba di dienst. Ik ben ja, mi ta kwam mi ta yega un alie asina ei. Bai check, bai wak bon lugá. Di mes ora ku mi a bin Boneiru nan a skrijf mi uit manda mi ku nan Boneiru. Komo nento mi tabata ilegal. Anto einanan nan a nan ta hunga di nobo. Anto despues e wega final a wòrdu hunga karnaval. Anto mi a keda hunga, no mi mi a keda train. Kòrda mi traha den kasino, di mi bai bezwaar mi ta haña, bai dienst bin bèk mi ta drenta traha gewoon nomás. Pero mi ta bai train, train, keda train, keda e wega afó, sigui train. E final nos pèrdè un panana. Mi kòrda nos pèrdè un panana i hasta mi ruman mete esun ku ta e úniko gol riba el bini den gol pa bou. Karnaval di hende grandi djes ora i mainta futbòl final bo ta komprendé ku e ta inkreibel pa bo kisa un ta awe. Mi no papia di dirigente, ami no ten, mi no, mi tin respet pa e hende, pero no, no, no hende ku mi ta mira ku mi ta pensa riba, riba, riba ku ta probecha nan probecha di situashon òf ta kon, pasobra ta unda nos futbòl a bai. Por mi mira un wega di bala, ku Boneiru ta pèrdè ku Sint Maarten, ta la 58 aña pasá mi ta mi sa ku Sint Maarten eksistí, pero ya mi tabata un bala kaba, no, no, ami tabata mira e grandinan un bala kaba den stadion ku waya. Anto bo ta bin tene un selekshon di Boneiru ta bai pèrdè seis pa nada ku un tim di Sint Maarten. Ban selekshonnan. No, esei mi ta ke yega na neta, mi bai puntra bo kon bo ta mira i kiko bo ta kere mester hasi pa nos por hiba e futbòl Kua disiplina nan anke un tiki di e nivel ku tempu ku nos a lanta mira hendenan hunga ku tantu aña pasá e disiplina i e responsabilidat ku ta niba. So ta e koi mi ta haña ta karesé awor aki. No tin disiplina, no tin dirigente òf dirigente ku amor. Mayoria e parti di nos aki, mi ta mira mi amigu bon sinta einan tambe dice ki nos ta kòmbersá un ratu kuné tambe over di bilyar tur kosnan pero ta hendenan ku nos aki. Ami no a hunga bala hopi, ma dirigí hopi sí, ekipo ku mi tabata tin, i mi ta kere mener si ta i tambe ta tin su kosnan. E sí a hunga, ma mira e hunga bala riba e tereno, es un kos ku bo, pero pa mi bisa bo frankamente, mi opinion awor ke mi ke tende di bo promé, kiko bo ta pensa di e situashon ku nos tin awor, nos ta bibando, ami ta bisa e ultimo dies añanan. Ami lo, mi tin un base rato si bo a wei bala. Mi mas rato si wou riba ala pakico pasobra cu locual cu mi ta mira e no ta e no ta mi no por compare cu no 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 pasobra ami tabata cincuenta aña pasa no mi no ta esey no wak ami pero bo sa e muchanan aki aña tuco esey ta prome cos nan tin tur e cos caba stop. Di hunga e bala e sistema di amigu mi kubo ta mi mi mester ta mi ta bon kubo pa mi laga bo hunga no hunga hasi koril e bala mester wòrdu hungá bo mester wòrdu di train ku bala no skibi pinta kor riba bòlchi no laga ken ku ta ku no konosé nos kultura di futbòl mi ta bole bisa ta hunga ta hunga bala despues bebe alkohòl shonnan nos tin un sistema di hunga e futbòl e no ta bai kambia tampoko ni mas. Ken ku ke hasi ke ku nan ke pasobra Boneiru ta bira mas grandi na primer lugar ta poblashon so ta krese. Ta bai bek e coachnan ei kuminsá na hasi e trabou manera ku nan mester wòrdu hasi ku e diferensia entre ora ku bo ta train hende grandi madurá kaba anto ku bo ta train mucha pasobra e tin un verschil. En por bai mesco pasobra bo no por saka nada mas fe amo bieu ei. Lokual ku bo por saka fe fe dje gana gana. Pone train, laga e sa ke tin ku train, laga e disiplina prevalesé. Hunga bo bala, stòp di pinta kos riba bòrchi, bisa hungadó, djasina ki ta bin kusa djaki despues, e hòmber ta sinti ta komprendé bo nada nada. Bis'é ta ke esi di maki pasa, anto bo ta wak ku esi ta pasa. Un ehèmpel, no ku esi bo pasa, pero ku bo bis'é tene ki marka e hòmber ei, ora bo e hòmber ta dibo bo tin problema grandi kuné. Anto ami a hunga bala ku hungadónan asina ei i mi a gana semper, sin mester bòrchi, sin mester pintamentu di nada, hasi akordi di bo kurason, e mester e mester bin fuera di bo kurason tambe, sin pa niun hende manipulá bo tampoko. Niun hende por bai bisa bo ku bo tin ku traha e tim asina ke. E ta bai, e no ta bai. Ami a train mucha, mi a train mucha Albuana Dolphins, Punta Cado, Albuana Dolphins. Bo sa ken ta traha tim, Eddie? E kai na 85 aña. Bosnan ta bosnan ta traha boso kopa. Ora ko pasa boso ta bosnan ta responsabel. Asina mi ta papia ku nan ku tende nan ta tin hopi ainda topa mi nan keda respeta mi dikon pasobra mi no a kansa nan. Mi a laga nan me kansa nan kopa ta bisa so mi ta bisa abo tende ke bo sa kiko ta pasa abo bo pia links bo no tene buska manera leu mai rèks ei ban ban kuminsa traha riba esaki pasobra esaki bo tin kaba. Asina mi bira links buiten. Boy motor, boy motor di sup na Kòrsou. Mi ora aña shete sinku, shete seis mi bira ser dòm. Sinta un bala, tur tardi nos ta un bala, tur dia nos ta un bala. E hòmber ta sintá riba un drèmpel ta wak wega. E ki Juliana su sua tin un tim Marie Pompon. Speno Kòk ta para gol pa Marie Pompon. Un tardi mi train ku nan ki boy yama mi. Boy Martes, ku ta motor di su. E di ku mi, Boneiru, ey papa, e di ku mi, ki pia bo tin? Mi di ku mi, Rex. E di ku mi, leu mai koi. Mi yega Boneiru, hunga den un vento, links bai estelar. Ku mi tur bia mi ke donga links. Des mi bai den volante la links. Tur kaminda ku mi anda na links, links, links. Paso, mi tin e rex kaba. Mi komo nan tin hopi. Tur e koneta kosnan ta. Mi konosé un gato ku un pia so ta daba buská i mataba morto o morto. Mi no konosé un Roger Gijsberta. Un pia. Pero e pia ke tin kende ta ke Wilbert Puriey. Ke mene nan no ta tin e pia. Chiu mi tio nan ta tin nan kusa kon mane shin shin. Pero e pia so ku nan tin nan ta kansa bo riba dje. Anto e koneta ku nan ku Mi ta kere coach nan pasobra nan ta bai tuma tambe e asuntu di kue di di certificado papa. Kiko bo ke bai ku certificado? Kiko e edifica? Unda bo bai ku certificado? Ken bo di mponga bo ta e guy ka train seleccion di bo mi sa mi ke ta be te riba te ke ta hunga bal profesional no awor mi seguro bo ta ki bo biasi ki bo ta debe biasi ki bo ta kere ya kaminda di profesionalismo kaminda tin plaka ta draai of ta feisa ku di FFB ta saka semper duna nan pa pret. Bo bai tuma gol mi sienta bai Sí. tòg. E loke ku bo a trese dilanti awor nos a ta kontento ta p'esei mi ta sa ku mi mester di bo den koke paso bo a trese kosnan ku semper ta den mi mente tambe i bo konosé tòg e ekipo uri ku mi tabata den. Klaro no. E ekipo uri mi kere ta mi so ta e promé hende ku a bini paso mi ke meri mi mes ma kos hopi foral Brasil ta un pais ku mi a gusta su futbòl i mi a haña mi tin hopi amigu einan mi ta haña Buki ku kosnan ei di nan. Anto mi ta hopi biaha na portugues angu mi gusta e union pero tene mi por a siña bon. Feli kin ke siña mi tampoko pero mi ta komprende pasobra tin hopi palabranan ku ta kosa ku papiamentu. Anto ke ta pasa ami uri Mi a buska un keeper, un hende ku konosé e keeper, den e kaso ki ta defunto mi sua ta Brucho Finis, ta un bon keeper, anto e ta train mi keepernan, anto mi ta tin Tè ku tabata train e defensa, Tè Obispo ta train e defensa, anto mi ta tin Rene Sambo ku tabata train e bolantenan, delanteronan, nan tur huntu ta kosa nan ta mustra delantero, so delantero. Esei nan yama nan variante. E delantero ta un e prome hungadónan ku e no ta funshoná, bo por kambia. Pero bo no ta kambia bo bolante fásil sinta pa lekshon i sigur bo defensa no i bo keeper tampoko. Anto e anto mi a siña e hungadónan bo por tin kor riba teren. Ami tampoko no ta pinta so ni gusta mi gusta skibi, no ku mi por, pero den mente mi a bisa nan bo tin tal tereno bo mester kubri. Ai den nan ema manera bo ta bisa e gai no tin mag e pasa. Pero semper mi a bisa nan prome ku wega mi bisa nan tende ki. Nos ta bin pa gana. Pero si ganamente mester kosta un kontrinkante pia kibrá of abo pia kibrá, nos ta pèrdè wega ei. Paso esei ta e meta. Nos no bin akinan pa manda niun hende ni pa nos manda nos mes. Nos ta bin pa nos hunga bala, pa nos divertí i pa e fanátiko ku ta ei pa wak pa e divertí tambe kon dushi e teamnan aki ta hunga kontra otro. E palabra mi ta gosta hoy ku ta bisa ku bo ta bisa e esun ka paga su sèn e ke mira futbòl. Awor ki bo ta mira un futbòl tur hende ta na kadera trae hotel ta una kiko kiko bo ta mira un plan di wega bo ta mira ku nan ta sali di un forma. Bin pasa e bala nechi la sa wak e amo ta bala e tumba no bo ta bala bo ta toka e ta toka tumba bo ta bala merengue bo ta komprende ke ke mende bo tin bo tin ku hink'e bo tin ku lok'e pa bo por pa bo por basil'e pa bo por sak'e for e balansa bo bo tin ku saka bo kontrinkante for e balansa bo bo laga bo kontrinkante hasi lokual ke ke no keda kore pa loko para tuma espasio hala atras bo tuma e bala bo ta name. Un konta bo deber, hala bai fe riba hende, no para tra hende, no skonde tra hende, pasobra e ora bo pon a bala, bo tin ku hunga. Ami ta gusta wak e weganan di televishon ei, pero ora ku mi ta sinta tok sierto momento, sierto kaminda ku mi ta haña mi obligá ta wak, mi ta mira sierto hugadanan, mi ta bisa, ey, mira kon fásil ta un bala aki. No ma hende nan e profeshonal, nan ta pagá, pero nos mester bai ku esei, pero di kue un pida so. Su hende por konta bo mil kos, pero ta por tanta dos ta yuda bo. Anto tin un pida, sorry mi korta bo, tin un pida ku mi mira laatste lo ku ta trese dilanti di Messi den su prome wega, mi ota di dos wega den kontra na Merca. Miami. Ai bo ta mira ku Messi ta hunga un futbòl asina bunita i asina nechi ku Ku e futbol bunita ke hunga nan ta mira de mes bo sa mira kla kon e defensa e por a kue mes e por a kita pero kak manera para gosa kon bunita e homber ta hunga Asina mi si un hende a disfruta de kon. El a duna e su e bala el a bai so liber para e ta haña e bala el a haña kon nechi gon half volley tam. Si ayer mi mira sinta wak den e replay. Si abo e tipo di kosnan nos mester anto mi ta kere ku sigur sigur loke nan ku nos ta trese dilanti ojalá ojalá. Esunnan ku ta skucha ei, ku tin e kos aki nan tarea pa dirigí nos hóbennan, shona esaki ta e parti, e fundeshi di e hungadó bala boneriano. E hungadó bala boneriano, bo no por bai drele manera un hungadó laga bisa di Kòrsou òf di Brasil òf riba nivel mundial europeonan ku tur kone. No, laga manera bo trese la mitad mi ta asina mi a mir'é, anto ami a logra ku mi ekipo yega hopi leu. Ya, sin niun entrenador profesional, manera bo ta bisa sin niun papel, ma e prome hende ku a bin ke kohe hende, el a bin pa seka nos, pero despues el a bai Real Rincon, ta Johan Molis. Anto Johan Molis ta tin su mapa ku su kone. Mi tambe ta tin e kone, pero no kaba usa nan. Pero Johan Molis tabata hungador tambe. Si e ta hungador, e ta konosé, e ta konosé e konosé futbòl, e hunga bal na Kòrsou. Dus, ami ta kere ku. Sí, e ora ei siga lo bende. Esei ta e partinan ku bo a trese dilanti. Mi ta kere nos mester tin mas tempu, señor. Bo e konosementu ku bo tin lo ta bon pa bo trese dilanti den bo bisa otro partinan di kosnan. Nos tin otro invitado ku nos ta invit'é tambe mesora bin sinta na mesa aki ya nos ta sigui kombersá. E ta bini ku otro parti deporte kinan. Esa kon ta ku. E kontento mira bo. Hoy ten su mira bo. Si. E bolo ta bon, dushi. Next time mi pidi bo tin traha un sine pa mi. Propaganda no pa kafe no. Si esa. Alo mi lo tambe ta duna ku nos den e kombersashon aki ta. Aba bin parti di biliar tok? Si, korekto. Ayera mi a trese un, ayera no, djabièrnè mi trese un skema pa. Esaki. Si. Pero ami ta masha al tantu, dende ke ta wak e kos aki. Pero bo splika mi vòl si mi di ki no nos a vòl. Ai, si, e ta fásil. E loke ku nos. Nos ta kambia di tema, nos ta kambia di deporte. Deporte. Un ratu. Deporte pa deporte. Si. Si, e ta algu pa nos sesenta plusnan ku lo kuminsá dja web dja rason awor dia dieseis i terminá djasabra diesnuebe na Kompleho Deportivo George Nicolas. George Nicolas, si. E ta un dòbel eliminashon. Rede pa tres ku un tempu di mei ora pa wega nan. Ta nifiká ku tur wega ta kaba normal den ora. Nai si konosiendo e dosnan promé ku mi a organisá kaba mi no tin problema di mira ku nos a hale den e mei ora ei i asina yega e final djasabra. Nos tin un total di 27 hende ku a inskribí, 27 60 plusser ku ta aktivo ainda den nos biyar boneriano. Hopi hende puntra mi ta unda bo a sali ku hende nan, mi di ku nan ta hendenan ku ta hunga biyar te ainda. I e kosnan aki bo mester ta dediká bo mes kompletamente na ne pa bo tin konosemiento di ken ta bo hendenan, kon kosnan ta drai, etsetera. Den dje mi tin bisa mi mira skucha algu di kalor mi wòrdu ta e sort di kosnan e ta kos ku bo tin ki sigui promové di nan pa bo yega huntu ku bo hendenan. Manera un kos ku mi a bisa nan ta ku ki ora ku nos pone un algu pa nos hóbennan bo ta tende esaki ta na nos futuronan pa mañan. Pero hopi hende a lubidá Ariba e leyendanan. Tin diferente deporte ku ta organisá kos di veteranonan, sigur sigur ta bèrdat. Anto mi ta aplaudí esei pasobra niun hende mester lubidá ku kosnan ta bai, pero kòrda riba esnan tambe ku a funda e gogi. Ke no e fundadornan so, pero esnan e fundador pa ami ku a funda e. E direktiva òf mihó sa e Federashon Boneriano di Billar, esei mi hasié ku un par di hende huntu ku mi, pero esakinan ta e personanan ku a yuda na e fundeshi ta bon traha, ku nos a keda kana riba dje i awe nos por mira e fruta grandinan ku tin. Pasobra dia ku e kos aki a wòrdu lantá, un tabatin e sistema di Panamericano ei ainda, ni Mundial di Biliar. Esei a kuminsá na aña 93 ku nos a bai e promé Mundial na Alemania. Anto for djainan bo mira e frutanan ku a keda i e adelante ku tin den nos biliar. I awendia bo ta haña bo meskos ku Kalopi bisa ora tin tur fasilidat. Tempu di nos no ta tin tur e kosnan ei. Pero ta e hóbennan djawor aki tin ku sigui riba e fundeshi ku nos grandinan a traha pa nan bai sigui mas dilanti. No mas ku, si mi no ta ekiboká, ta mañan òf ta otro mañan tin un delegashon ta sali pa Nicaragua di kuater representante di Boneiru pa bai hunga weganan Panamerikano rumbo pa Mundial. Dus. Tin cos einan, pero esaki nos a papia riba djewe cu ta e veteranonan y nos a start djarason awor cu ne. Esaki ta Centro Deportivo George Centro Deportivo George, Complejo Deportivo. Si. Asina, enton e ta cuensa, cuanto wega ta cuensa cu ne? Nos tin bastante wega, mi tin cu bisa bo cu. Riba e prome fecha? E prome fecha, nos tin. Uno, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, dies, diesun, diesdos, diestres, dieskuater, diesinku, diesseis, diesshete, diesocho, diesnuebe, 20, 21, 22, 22 wega, 23 wega, 22 wega. 22 wega, pero e weganan lo kanda lié pa motibu ku ta tin e bracket ta un bracket di 32 persona. Anto den dje nos ta tin sinku bai. Bai ta nifiká ku no tin un kontrinkante nan. Dus tin sinku hungadó ku haña un bai, anto ora outomátikamente nan ta pasa pa e di dos buèlta ku ta awe nochi, mes anochi djarason. Anto ora e otro weganan ta skùif bini riba na ora. Anto esei bo haña, bo gana tempu atrobe riba Un dje. poko kurioso mi tin, ami gusta puntra típiko ni kiko e bai Ta papia p'e. Na mes moe puntra kon bin e nomber Galopi. Ke bai ta papia p'e? E bai ta ingles o ta Si. E bai ta nifiká ku no tin kon di kante, ke si bo haña un wea fri einan. Aha, ke mei ta liber, o esa no por a Bai bisa. bai, si, free free. Ta liber. Anto ora bo ta pasa bai na e segundo buelta. E segundo buelta bo ta warda un ganador di e grupo pa bin serka di bo. Anto ora bo ta hunga kontra Chile. E ta hopi bon. Ami a mira e skema. Mi wak mi tin ku bisa tremendo hinká den otro. Ta bai kila? Sí, e ta un un kos traha kaba den den computer. Anto mi a djis geef e nòmbernan E dor forma masha bon mens. dor ku mi no tin e printer ku kosnan na kas. Anto mi a laga e kolega di Febiu e Competitieleider di Esaki ta Febiu e kos ta mi no hasi Galope. Esaki ta e tipo kosnan mi ta bisa si e parti di papel, nos ta bisa di papel administrativo kosnan ei, e konan ke mester hinka bon den otro sin manera asina ke bo sa i tur hende ta komprende na manera bo ta splika bo ta komprendele. Bo sa ku bo mester ta na tal ora ku ki kon e kos ta bai, no tin diskushon. Pasobra ata tur koki nan. Un kos bo tin hasi manera bo a bisa bo rato dos tres biaha, hasi bo trabou. No bai na mes komo laga persona skohe den futbòl i tambe den billar tambe tin rèfri. Tene ki bo ta subi tereno no, ami ta bisa pa bo hunga kontra tur hende, bo ta subi tereno pa bo demostrá e loke ku bo por, anto si tin mil hende me kontra di bay riba nan, hunga bo kos bo ta gana. Bo ta gana, sigur sigur, si, bo komo di no, paso mi ta paso awendia no bo ta, anto bo sa laso nan ke koi ta pasa tristu tambe bo bisa na nivel internashonal, bo mira hungadónan ku nan, ayer mi a mira un hungadó, anto e. Ami sòru mi tin bisa koki. Bo ta sinti ke diskriminashon ya kua kultura i koló ta ketu bai. Mi ta mira kon nan ta skòp un gai benta pa un gai koló skur. E gai ta trapa riba e gai abou. E gai ta lanta e ta e ta hasi un movishon asina e gai ta bira dal anto rèfri ta benta duna di kachi na nivel internashonal no. Na weganan na Francia nan ei. Anto mi ta bisa. Tin cu masha dia mi a cuminsa mira cu e te cu la pone mi manda un disgusto di wak. Mi ta gusta wak e futbol di Europa cu nan pero no ta cosa mas. Dus e tipo di cosnan aki shon nos mester trece bek. Nos e tempo a cambia berdad pero e fundeshi manera bo a bisa e fundeshi no ta cambia. Principio no ta cambia. Bo ahusta cos trece bek si pero e principio sino Si e principio ta cambia, anto un bala cu un bala firkante. Y e tereno keda mesun cos, e mes cien pico meter, cincuenta meter, bo tin meter lijn. Ta loke mi a bisa mi bon amigo difunto cosa, Larry Mundo, des ora cu mi a spliké ke cos ta. Nos ta den un reunion FBB, mi a bisa asina ki mi di si, e shownan, nos hungadónan awor ta cuminsa pensa manera cu e veld ta rondó. Pasobra nan ta usa Mi sinti a bai bia hopi di mi bon amigunan, boso tur a konosé manera un difuntu Luti Maria. Luti Maria ku un chapondes ta e dos hòmbernan ku mi a mira hunga buiten. E hòmbernan ei ta hunga buiten. E chapondes a bisa Yo pensa, yo pensa, ke papá esei den huki? Anto sa tipi kosnan asina ku. A kesa ainda ta fundeshi. Anto si nos no atende ke konei, tur hende ku un kos si ta kosa mi hopi awor ke bo sa no, tanto na nivel internashonal i seka nos mes akinan, ora di un corner tur hende bai bosha riba e kos pinalti. Anto ta tin un hende mi ta gusta pafó ke ta un manera Romario semper ta un ta tin ora ku e ta hala. E kòrda bin di links e bai riba rèks, e bai te afó. Ami tambe ora di rato mi sa hunga bala, mi ta hunga links buiten i ami ta rèks natural, pero mi tin karni, ata mi kana riba dje mes. Anto el a bira mortífero, el a bira links ni mi kita mortífero, kon ke bini? Pero si e bala ta bin di rèks, mi ta hala bai riba cosa, riba links te afó, anto mi ta bin riba slai bala. Mi ta tenta di esla, pasobra hopi pala bin kai den un tereno ku tin hende. Na hulandes nan bisa niemandsland, no ta papiamentu. Ta bin kai den un kaminda ku no tin hende. Anto ami ta kue bala, mi ta drenta kuné, òf mi ta tira, òf mi ta but'é pa unu ka den un posishon ku por hinka. Sí. Awor bo mira tur hende boshe den nan, pusha me otro, ranka me otro. Asi ke, ah no, e ta bira un kos hopi tristu. E ta daña futbòl. Ta bisa un biaha mi hinka tres ku un ta tin mi un les di ñuende ke mens bòlta nan hon tur bes den. Sí. Tres, gana Flamingo nueve pa nada. Awor ku lo bishita. Pero tabata wega di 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 kampeonato e ta ke men di bo no por papia kuenta ku ken ta den gol laga. Ta wega di federashon e ta ta wega di kampeonato. Dus mi a bòlta nan tres. Ya, mi ta di bon na, mi ta di bon bientu. Anto, kòrda bo no, mi no ta, mi no ta links, pero pa kolo mi a hinka dos na links, un, un ku rèks. E mes, mes un dia, i gana Flamengo nuebe pa nada. Oi ta aña 83, 84. Mi si, si, no, pero ta ken ta den gol, mi a tene ki papá. Argentina no ta gana Peru seis pa nada, elimina Brasil invicto. Mas cierto kico bo ta bisa mi ke ta wey kico ta wey papa caso kico ta bo ta como nin meni dus. Anto e con a trece dilanti ey. Tin hende masha masha mane cuminsa e palabra egoista pero un tiki vervelend pero ora un hende haci un cosa cosa cu el hacié no bo por bin pusa Cos pa bo hinca mei mei pa bisa cu ta conta un payaso mei hinke. Mei un hinke den campeonato mei hinke. Anto nan a conta ta mi te awe Sam Deira ta papia cu amo ki tres mei hinca gewoon anto. Mi ta sinti mi, a mi ta contento. Sigur, sigur. So, ami niun hende man por hacié. Kico nan keda papia, kico nan keda bisa riba Kevin, Bo a kico. menciona un cos a nivel internacional ei nan, ta bon nos ta seti dilanti tambe. Ta door di e wega na shete ocho ei cu Peru cu Argentina a cosa na te haci na ta yen cosa na di a palabra, nan a palabra cu yen cosa, pero la un rato cu nan banda manera cu ta bisa ei, e cosa a bin trece un cambio drastico Den e weganan di semifinal, semifinal di, si, semifinal mes, ku nan tur mester hunga simultaneamente, kuminsá mesun momento, unda ku nan ta mesun momento nan ta kuminsá, anto ta bon nan hasié tambe, pasobra awor ke ku tur e teknologia aki, bo nan ta gana un wega, nan ta gana bo bon ke koki, nan ta gana, anto awor e kosnan hunga simultaneamente. Dios por tin hunga pa bo gana. Anto mi sa hoy bia ya mi simpatisa Brasil ho pero Brasil ta e ekipo ku uniko ekipo ku a sali na di tres luga invicto. E kampion ku e subkampion tur dos tabata kos nan ta invicto ta Argentina i Hulanda tur a perde wega. Mi tin perde ke Dubai kansa mi ora Hulanda kansa mi mata no da mi tin da si da mi tin si si den seleccion na tin mi futbol mi gusta mane mi mane mi mane ami ami bisa flat na rabia pero ami bisa flat na sinti una discrimina e discriminacion ku mi a sinti den e wega e wega di djas djabierne mi a sa Ku mi a bisa boso kaminda ku e gai koló skur na e ta un wega di Francia na e mes. Ala nos mester keda un ratu bek asin no tin un par di minüt, dos minüt mas asina. Esi ta un par ma e kosnan ku tin wak tres dilanti. Sí, no mas ku ayera i awe mainta mi kaba hasi kontakto ku e dirigentenan di timnan ku tin nan miembronan partisipá pa rekordá nan ku ta kuminsá na ora òf mihó bisa yega mas tempran ku na ora pa nan Cuminsa na wega y termina e careda manera mi a bisa ta careda pa tres, final a careda pa cinco. Esey ki men di bo tin gana tres of bo tin gana cinco. Anto e dress code ta bay, esi jeans, kets, gewoon shirt of polo shirt of un camisa. Nada di camisa manga den, flanel manga den, ni slof. Slof ta asesibel si por, pero bo mester yega avisá delantá ku bo pia ta malu, algu kai riba bo pia ta trabou òf algu a sosodé ku bo pa bo pa e wòrdu ofisialisá. Bo por yega gewoon bai tira na slof òf kaso kòrtiku. E loke wak destilante atrobe, awe mainta kasualmente mi a skucha algu tambe, mi ta bisa kaminda ku tin hende ku a lanta den kas ku disiplina, ku rèspèt. Hamas si no, pero eu ta mira hende, ami mes ami ta bisti slòf manera hopi maña un komo, bo sa kuantu mi bringa mi bisti e sandal, no mi gusta sandal no, pero mi ta tin bringa masha hopi ku ye kopa mi bisti e koi na mi pia, no tin nada mi koi na kòrta nan bisti slòf pero ku dor di sai tin ora bo ta haña mi ku slòf na pia, anto ainda bo ta haña e kosnan e kosnan e hende mester tin di anto mi ta haña piká. Ku den un tempu asina moderno ku e ta bira pió dia pa dia, hende slòrda ku ku bo sa no, e ta e ta e ta hopi trist. Pero mi ta kere nos ta yegando na e final di e programa esi mi ta kere ku sigur sigur lo ta bisa Renny pa tuma kontakto ku bo pa bo bini despues tòg durante e kos aki pa bo duna un splikashon mas amplio. Pasobra manera mi bisa mi konosé hopi deporte òf tur deporte mes si pero Mi no por sa tocó di tur deporte si. Ok, Galope bo tambe masha masha danki. Mi ta kere mi ta bai invita bo tambe un bia mas ku mi tin programa pa bo bini anto pa nos sigui pasobra loke nan ku aba trese despues Elsa kompaña bo aki ta loke nan ku nos mester ti sai mi a bisa semper mi programa di deporte ta otro. Mi ta bin konta kiko nos a hasi wens pero ya mi ta lesa kofe koran tampoko mi bisa ku slèt ta ni feriu kos ei. E ta ok pa mi. Masha masha danki te mañan ku Dios ke. Amen. Bo un safe kantaya. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tantu pa paketá i deskargá. Rocargo su personal ta atendé bo karga na un manera personal i profeshonal. Tur siman container ta sali garantisá for di Merka i Hulanda direkto pa Boneiru ku un tempu di tránsito mínimo. Agente na Merka ta Amcar Freight. E agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABV, flete i transporte. Rocargo ta brinda bo un servisio kompleto. kompleto ku tur gastu ariba un faktura, práktiko pa bo atministrashon i sin kore kore. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete ochenta i nuebe 22, email info@rocargo.com. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di 8 or di mainta pa 7 or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di 8 or di mainta pa 5 or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Miguel na 717 6446 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tum'é i bai rápidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na 717 6446. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pick-up, pa bo truck i heavy equipment, dal Gami un yamá na 520 4306. Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 4306. Ex Fiesta Box, situá na Kaya Nikita 5D, ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or mainta te ku 5 or djatardi. Kòrda bon, ku Reira Maria ta bai ku vakansi 28 i ta bèk dia 22 di ougùstùs pa sirbi bo. Omeras ta bende bo di mainta for di 7 or mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku batata, e lomito ku batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 2880. Omar ta ku un sonrisa pa sirbi bo. I tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Omira ta será i nan ta bèk 19 di ougùstùs pa sirbi bo. Carlos Beach Bar. Si bo ke bai sinta den bahia nan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shonan bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa outo ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tire tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia Cruz ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ku e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil. Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di Blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika Blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di Bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens ya. Mitar di 12 nan ta cuinsa bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana cu ta sirbi bo hopi bunita pa bo por cumpra bo fruta y berduranan fresco fresco. Patia, mango, melon, Nan a ricibi tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22 78. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente serka Mike, ku e ta bende bo nèt den oranan djatardi. Na kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo! Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mesa. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, esta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Ku tin kapsalon. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku Jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di Sinkor òf seka Egon Manuel aya na kantu di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Ta sali bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. Bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi, mi nomber ta Zoe Bernardina, pa esnan ku no konosé mi, anto mi ta artistiek leider di Ace Twins Club, anto ya den sierto proyektonan tambe mi ta dance coach, anto ku kaminda ku mester di mi, mi ta Pero e paraplu ta Ace Foundation? Bou di Ace Foundation, Si, si, ta bon. Anto banda di bo tin? Ami ta Yasir Gresman. Mi ta koordinadó di e proyekto di Gang di Arte Boneiru i tambe laga nos bisa mi ta yuda den diferente di proyektonan ku ace Foundation tin tambe. Bon bini serka nos. Danki. So e bia pasá nos a ta tin un pa nos i pa hendenan ka yama despues un tremendo programa. Nos a mustra ki bunito e ta, ki positivo, kon boso ta yuda muchanan te ku sierto edat. Santa sali di aki fo un desgracia ta dal boso. Yes. Conta nos un pida di desgracia y con boso a verwerke, con boso a procese. Ok na ya algun dia pasa mi no ta acorda e fecha precies awor aki no tabatin un incidente cu a tuma lugar caminda cu nos ta warda e pañanan eigenlijk di e muchanan e pañanan ekipo laga mi bisa nos hardware. Ami nos ta warda tur kos. Tabatin un kandela. Eigenlijk nos tabata bezig ta drecha esaki pa hink'é den un manera un tiki mas organisá. Anto nan a bini pa eigenlijk las na e container. Anto ta tin un, ya, un ongelukje eigenlijk ku a tuma lugá ku a pone ku parti paden di e container tabatin un kandela. Anto ya, naturalmente den un un container bo no ta haña sa te ora ku e kandela bira asina grandi. Anto ya na momento ei nos no tabata sa eigenlijk kiko tur nos tin ainda ni kiko tur nos a pèrdè pasobra di mes brandweer mester a bini, dus mester a paga e kandela ku awa, dus basta kos a haña dañonan ku e awa. Na e momento ei bo no sa kiko bo tin ni kiko bo a pèrdè ainda. Anto ya nos por bisa ku na e momento ei bo ta Crash completamente, bo ta drenta un panico pasobra bo ta cuminsa pensa cuanto con duro bo a traha eigenlijk anto Bo ta perde tur cos. Bo ta perdiendo, si. Anto eigenlijk pa nos e highlight di e momento cu a pone cu tur awi wowo tur cos a disparce tabata na momento cu na final ora cu brandweer a bay cu nan a bisa nos boso tin mag drenta cu mondkapje pa cuminsa wak Saka afó algun Kiko a keda kos, bon juist. si, oké. Ora ku nos a bai drenta, nos a mira na e entrada ta tin un e lentnan di caution, ta tin henter un band di e lent ei. Anto banda di dje ta tin un armband, e armband eigenlijk ta di mi. Te dia di awe mi no sa kon e armband ei tabata ei denan. Anto e armband tin Jesus skibí riba dje. Oké. Anto esei pa nos tabata e e momento ku nos a realisá ku oke e koke a pasa ku un motibu paso Dios tabata tei. Nos Hesus tabata tei huntu ku nos den e momento ei, dus e kos aki no a pasa pa malu, el a pasa pa bon. Anto ban buska e bon for di e e e insidente ei eigenlijk. Anto, ya tiki tiki segun ku nos ta bezig ta saka e kosnan, nos a bin ripará ku na paña nos ta tin gran parti di kosnan ku nos mester a dump, pasobra ya nan no tabata sirbi mas dor di e rustu, e daño ku nan a haña por di e kandela, huma, korekto. Anto, ya algun kòstüm tambe ku ya eenmaal ku nan a haña e preshon dje awa ei tabata om weg te gooien. Pero e parti di mas kostoso, mas balioso eigenlijk ku tabatin den e container ei ta na material, na ekipo. Anto na ekipo ta lus, speaker, microfoon. Dus eseinan eigenlijk bo ta tene bo kurason den bo man, paso ku bo pèrdè koi ta hopi duru bo tin ku bai traha pa bo por yega na dje atrobe. Anto ayera toevallig Nos a disidí ku nos ta ban tèst nan bèk despues di a warda sigur un siman i mei pa lan laga nan seka pa asina no forma kortsluiting pa wak kiko si ta traha anto kiko no ta traha. Anto pa nos gran sorpresa tur kos a sende, tur kos a traha. Lusnan ku eigenlijk no tabata traha at all a traha. Dus ami mi inta Yasir hasi un joke e di ya te awanan ta tin mester. Pero eigenlijk si bo wak bon e ta e ta increibel pa mira ku kosnan ku no tabata traha diripiente awor si a kuminsa traha den un kaso ku bo ta bisa eigenlijk kasi bo por a kue tur e konei bai hiba na landfill numa. Ke me daño ta hopi limita. E daño ta hopi limitá, sí. Gran parti di daño tabata na paña. Na paña. Awor, bo a bisto kos di kuminsamentu semper ta hala mi atenshon. Ku di bo armband a pone ku ta pas bon el a sosodé. Ki lès bo haña fe dje? Pasobra por ta awor bo ta lubidá, bo a mira e armband, mas kapa mi ta bolbe a sigui riba e meun ruta. No, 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 no. Ki bo a siña fe dje? Jesus. Si bo Jesus No, Jesus no no, komprendé. no, Pero bo no. tin ku siña un kos. Si bo tin e lugá mester ta mihó, Aha. bo tin ku sigurá pa bo Aha. Te si mi ta puntra ki bo No hasi? wak, fo'i dje kos aki nos a saka hopi lès. E parti di seguro eigenlijk si i no, pasobra ya e tabata den proseso kaba, e ta òf ya e ta den proseso, anto ya el a pasa. Inesperá, keseinan. Dus, mi ta bisa ku e parti di seguro no, pero e ta paso e ta importante, pero nos nos tabata bezig ku esei kaba. Eigenlijk paso di mes bo tin hopi, hopi, hopi kos balioso eidenan, dus ta. Entre otro bo arma. Ta imposibel pa bo keda sin segurá. Ok, esei ta e prome les. Yes. Kaba ku e proseso di segurá. Aha. Anto banda djesei. Pa nos tabata mas importante ku tur kos pa nunka no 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 komo ta bisa no balotá un situashon. Anto nos wowo a habri pasobra bo ta bisa e e e koki por tabata un hende por ta ta den e container ei na momento ku e koki a tuma lugá. Dus komo ta bisa balorá bo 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 salú balorá bo kompa bo kompania bo hendenan ku ta bandi bo. Anto ya ku mi bisa. Bon kla, eigenlijk ta nos komo famia ei, mi ami, mi tata, mi mama, nos tur tabata einan na e momento ei. Dus algu por a bai helemaal verkeerd ku na momento ku nos mes a tuma inisiativa pa bai purba paga e kandela ei, e por a eksplotá, algu otro por a pasa. Dus, fo'i dje kos, fo'i dje situashon aki nos a siña asina tantu kos, mi kuminsá menshoná. Bo voorraadkamer, ora bo a hasi e mihó biahe? Sí, sí, natural. No, mi no mester las mas. No. No, awor aki ya tin ainda tin hopi trabou mas ku tin ku sosodé, pero nos a bai mas kouteloso sí, mas kouteloso. Nos a siña fo'i dje lès aki tambe ku ya eigenlijk komunikashon ta importante, paso mester ta tin un eigenlijk un komunikashon entre e las do ku nos un tiki mas mihó ku ey awe mi ta bini pa bin las pa nos paga tinu. Juist, dus ta tin hopi. Hopi kosnan ku E las dos eigenlijk. sa ki ti e tras tras di e porta. No, no. Ok. Dus. E bo sa siña bo sa les. Nos tur a siña fo'i dje fo'i dje situashon. Ok, awor ki ta bo mester ku hasi kosa. So e armband ya tei mas kisas e biaha. No, wak e Ke Jesus armband ki ei. ke Jesus ki bini pa dje kisas e No. tei biaha. No, pero Dios ta sigur. Esei nos ta sigur. Mi sa ke ta sigur, mi a komprende bo kaba. Pero awor nan bisa bo, sòru pa bo hasi bo kos bon si. No, si, souiso nos tin ku bai ta mas kauteloso pa siña bo les. Pues si bo ta yudando ami ku otro kos, ya bo tei pa yuda bo. Juist. Jaira, bo ta mas grandi, kiko abo bo a duna un konseho? Mi a duna sigur Segni un conseho paso mi di cune nos ta bezig cu algo cu ta bon pa Boneiru. Anto semper ora bo ta bezig cu cos bon pa Boneiru sea hende mes of laga nos bisa hasta diabel mes ta pone piedra pa bo den bo caminda. Anto mi di cune tuma esaki como un señal cu nos ta bezig cu algo cu un proposito. Anto Tin un forsa tin un ku ke forsa ta purba stroba, pero e kos aki ta simplemente un piedra den nos kaminda. Ale un banda sigui. Ale un banda, nos ta sigui, nos no ta pèrdè speransa, nos ta sigui riba nos proyektonan manera nada un pasa, lokual ka pèrdè, nos lo wak kon nos ta hasi. Pa hañ'el bek. Anto mira bèrdat e ekiponan a keda bon bon. Korekto, sí. E pañanan no sin ku bai traha riba E dje ora. fund'é e kurason pa traha proyekto te ainda. Juist, juist. Anto e otro kos ku ami a siña tambe ta pasenshi. Paso un dia promé ku. E incidente? E incidente nos a hinca cosnan den e container door cu e meneer ya e falta di comunicacion no tabata manera mester ta of e comunicacion no tabata manera mester ta nos a cue hinca e cosnan den container pensando cu ok por ta e meneer lo no bini. Pero e siguiente dia e meneer a bini. Net e kosnan ku nos a buta ei ta nan ta promé ka pega kandela. Anto ami ta bisa, ami ta bisa wak, ora ora un kos ta pa pasa e ta pasa, Sigur, e sigur. ta pasa. Tin asina tantu tuval ku bo ta bisa he e inkreibel, paso na e momento ku e meneer a yega niun hende no ta ei, no ta tin niun hende. Net e banda ke meneer, pasobra ta tin dos banda ke meneer por a kuminsá traha riba dje. Net e banda ei el a skohe pa traha riba dje. Un dia promé a disidí ku ta hinka e kosnan den container. Net n'e banda ei. Dus e tabata, e e ta tin ku pasa. Nos a siña for di dje. Anto awoki mas importante ta nos a siña nos lès for di dje. Nos a saka loke ku nos ta tin ku saka for dje situashon, pero. Nos tin ku sigui move, anto nos tin ku sigui krese, paso awo eis ta bai, awo kos ta bai sali. Di dos kos ku bo a bisa ku bo ta kere den kasualidat ma. E tin ku pasa loke mester pasa. Loke ku tin ku pasa. Bo ta kere den kasualidat. No, mi ta kere den. Divino poder, ok. Aids Foundation. Ora bo sa ta keda un hende yama, el a brua, el a kere nos papia over di aids. Splika, splika ki ta aids. Ok. E palabra a sali. Sí. E ta tei tambe di. Aids Foundation ta para pa Arte, Kultura i Edukashon, na ingles Art, Culture, Education. Anto. E bo tende kuminsá hun, e ta kontento ku bo ta usa ingles. Yes. Dikon bo no hasi ake? No. No, no ta mahos, pero ya. Ta ami a disidí esei No, no, tampoco. mi sa, mi sa, mi sa. Ta dis mi sa ku e ta, e tin, e ta, e kos ta bolosié Ya. ku kada bes nos usa ingles en bes di papiamentu. Ya. Ok, ta nada, ok. Art, art, culture and Art, education. culture and education. Anto, ya, esei ta loke ku nos ta Ok, focus ke mi riba ahorita dje ta. tres elemento básiko den dje. Hasi arte, Yes. promové, konservá, ekspandé kultura. Kultura, Ami ta, ami korekto. ta tradusí, si no Korekto. kortá mi. No, e ta bon. I den e kuadro eduká i forma hende den dje. Korekto. Korekto. Ok, ke mi e tres metanan prinsipal ku boso a Prinsipal, dal. yes. Ok. Boso a sufri daño? Boso lo hasi algu ki ratu, kisas den futuro, pa rekoudá fondo pa kubri esei, pero manera bo a bisa, bida ta sigui. E dos proyektonan ku boso ta papia riba dje tabata den planifikashon kaba? Pasobra bia pasá, segun mi, nos no papia di dje. Sí. Òf Sí. òf nos a papia riba dje? No. Nos no a papia tokante di nan, pero nan tabata den planifikashon kaba. Anto. Ku mi ta kòrda di bo di bo ta bai ku rust i fakansi. Juist. Ami no, e muchanan. Si, otro lado, si. Pero bo abo komo motor, no? Si, e muchanan a bai ku fakansi un ratu. Anto, ya nos a keda habrí pa presentashonnan, pero awoki di mes ku loke ku a pasa nos mester a wanta keseinan tambe. Pero e proyektonan si tin ku sigui, dus tur kos ta bai sigui. Nos a papia riba dos proyekto. Ku tabata den planifikashon kaba ku nos ta bai komuniká ku pueblo. Yes. Bosan kada un ta enkargá ku un di nan. Korekto. Klòp? Si. Ladies first òf ladies first? Ok. Ladies first? Ok. Ok, ami ta enkargá ku Ace Twins Club. Ace Twins Club ta un grupo di hóbennan entre dies pa diesinku aña. E hóbennan aki ta bai traha durante un schooljaar. Nos ta kuminsá sèptèmber, anto esaki ta terminá yüli. Grote vakantie. Na sèptèmber pa desèmber nos ta bai tin e promé periodo. Anto den e promé periodo aki nos ta bai focus riba e muchanan su, ya eigenlijk e loke ku mi a splika bia pasá e Ace Wood. E talento ku nan tiene. E si i no. Nos ta ban kuminsá promé ku mentalidat. Laga nan sera konosí promé ken nan mes ta. Duna nan diferente. Como ta bisa, push pa nan bai y busca ken bo ta, ken bo personalidad ta, ki tipo di hende bo ta, kico bo ta gusta y kico no. Basically bo karakter, ken bo ta eigenlijk. Anto splica nan tambe dicon ta importante pa bo conoce bo mes na momento cu bo ta bai drenta den un grupo. Anto ya laga nan siña team building, con pa traha cu otro. Nan ta den un puberteit. Dus nan tin ku konosé nan mes, kual ta esun di mas difísil na e momentonan ei, pero tòg ta importante. Juist, juist. Pero tòg ta importante pasobra tin kosnan ku por ta awe sí bo gusta, pero mañan sí bo gusta, anto bo ta bezig ta eksplorá, duna nan e oportunidat pa eksplorá pa nan sa kiko nan gusta anto kiko nò, anto pa aseptá kada ken manera ku nan ta ku nan karakter, ku nan manera, pero. Bo ta den un grupo dus bo tin ku deal ku e hende e manera ku e hende ta. Anto banda djesei laga nan mira e importansia di e kuater kosnan ku ta focus, determinashon, responsabilidat i disiplina. Ok, esei ta bo trabou ku bo abo a tuma pa bo Pa den e e promé periodo. periodo. Si, pero bo di ora ta te ku yüli. No, e promé periodo ta te ku No, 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 desèmber. mi ke e total proyekto ta te ku yüli. Korekto. E promé periodo ta pida aki. Yes. Pues bo a parti den tres, dos? Den tres. Ke di dos periodo? E di dos periodo ta kuminsá na yanüari te ku aprel. Despues e di tres periodo ta mei te ku yüli. I kada un tin un tema? Kada un, kada un periodo tin un tema. E tema, nan bisa bruto bisa esun promé ku ta sera sera konosí ku bo mes. Ken bo ta? Korekto. Nos ta yam'é Ace Wood. Kome? Ace Wood. Dikon e Wood? Cristiano, tende ki ta wood, wat is Ace Wood, eigenlijk nos a. Oké. Ace Wood ta saká for di Hollywood eigenlijk. Oké. Dikon mi a kohe Ace Wood? Pasobra promé ku bo yega Hollywood bo tin hopi kos pa pasa den, hopi kaminda ku bo tin ku kana. Oké. Anto bo ta kuminsá un kaminda, anto promé kaminda ku bo ta kuminsá ta na kas. Oké. Anto p'esei mi a skohe Ace Wood pasobra pa drenta den Ace ku un propósito, ku un meta. Anto bo meta bo tin ku kumplí ku e meta ei promé ku bo yega esun siguiente, pa bo bai e siguiente. Anto e ora ei e promé stap Miami Eastwood pa bo kue éksito den esaki anto pa bo bai e siguiente Bo pasa di nivel. dos. Bo tin nomber di e di dos nan bo por kompartí ku nos e di dos ku e di tres kaba? No, pasobra e di dos nivel no ta den mi man, e di dos nivel ta den man di e hóben mes. Oké. Dus, na momento ku e hóben drenta eis den e proyekto ei, e ta siña e básiko, e ta siña loke ta importante, mi ta siñ'e, pero e tin ku bai ehekutá loke ku el a siña. Oké. Mi ta siñ'e tambe ku e tin ku ehekut'é, kon e tin ku hasié pa e tin éksito. Ta bai tin diferente hendenan ku ta bai bini pa duna nan diferente workshop, Nan ta keda ku guia profeshonalnan. sí. Nan ta bai keda ku guia, mientras tanto ku nan ta den e proyekto Sí, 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 aki. lógiko. Anto, natural, si bo top'é riba kaya, bo ta bira den un direkshon ku kisas el a desviá, bo ta trèk'e terug bisa, Ey, kòrda paga tinu riba tal, tal, tal kos, paso kon ku bo wak nos ta keda No komprendé. famia. I e di tres fase mesun kos? Anto, no, e di dos fase, esei ta e promé fase. Esei E promé di- ta bo ta siña. Sí. E di dos E tin di mes. dos fase ta den su mes man. E por bin serka mi, pero e ta den su mes man ya kaba, pasobra ya bo ta e siguiente nivel, bo ta mucha Mas grandi, bo tin ku karga bo responsabilidat bo mes. Ma Correcto. siña bo ku bo tin ku karga bo responsabilidat, pero mi por hasié pa bo. No, lógiko. Juist. Anto e ora e di tres fase ta na momento ku e sigui krese, ku e disidí ku kisas mi ke bai mas leu, m'a bai Hulanda, M'a bai Merka, m'a bai den eksterior òf m'a keda na Boneiru, pero mi ta bai hasi algu otro ku e talento ei. Dus ya, e ta e ta den nan man. Anto den di tres fase tambe tin, la mi yama e profeshonalnan ku ta guia nan òf? No, si nan no ta den nos man at all. E Si, promé si ta fase nos ta atendé. Despues dje promé fase ei, You're on your own, bo ta riba bo mes, bo tin ku bo tin ku move on, paso mi por keda karga bo, mi por keda yaya bo. Porque mi bai porque mi bai beka bai pos pero bo laga e bebe awa, te mete ku bebe awa. No, mi por yuda bo pero bo abo tin ku bin serka mi, no ta ku ami ta bin serka bo bin bisa bo, ey mi ke pa bo bai. Pero bo ta keda bossy. No, no, but e mucha mes tin ku sigui krese riba su mes. Ok, mi ta completamente di akuerdo ku un uniko pregunta ku mi ke hasi ku bo basa riba ki filosofia esei ta. Filosofia kon asina? Pasobra ta un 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 liña di pedagogia, un liña di edukashon di hende bo ta koe. Bo tin mayor ku ta influensi'é, bo tin Sí i mayor ku no. ta bisa tene bo ta siña mi mucha bira mucho zelfstandig, mucho lié, mi no sa. Sí i no. En ta kla p'e. Sí i no, e ta e filosofia di bida eigenlijk, pasobra Ta asina bida ta, na momento ku bo hasi diesocho aña ya mama un por keda No, esei ta ya oké. yabu, ya yabu Pero mas. na dies bo ta awor. Awor aki mi ta kuminsá na dies, mi ta te ku diesinku aña. Foi na momento ku bo hasi diesinku aña ya bo a kuminsá bai den direkshon di ta un volwassen kaba. Oké. Dus na momento ku bo hasi diesinku aña ya bo sa kaba, ok, ki direkshon mi ke bai mas o ménos. Pero mi pregunta e ta mas dirigí na bo mes. Fe unda bo a sali ku e filosofia ei? Den bida, den loke ku mi ta pasa den tur dia. Ya, bo eksperensianan eigenlik, e manera ku bo ta wòrdu lantá, e manera ku bo ta mira komunidat ta bai, eseinan Esei ta eigenlik. pone bo duna bo kontribushon na dje. Korekto. Den e forma ku abo ta Ku mir'é. ami ta mir'é, korekto. Oke, hopi bunita. Shair. Sí. No rabia ora mi ta hasi ferfelu pasobra No, no, saca no, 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 saca, saca tur cu tin. Sí, Jair, abo tin un otro proyecto. Correcto, esey ta e proyecto. E ta sluit ariba esaki, e ta parti di dje, e ta hunto cune, e ta so, e ta riba su so? E ta riba su so, pero nos ta traha a base di colaboracion toch cu otro amigo Zoe riba varios aspecto di dje. Por ehempel, manera el a menciona, e proyecto di dje ta pa dies pa diescinco. E Gang di Arte Boneiru ta di diestres pa diesnuebe aña. Dus por ehempel ta e momento ku ok, nan yega diesinku, nan tin e opshon pa stroom door i sigui nan desaroyo artístiko den Gang di Arte tambe ora. Ok, ok, splika mi kita gang, pa kuminsá kita gang, Feliciano bo ta ei? Nan a bin un man aki, gang di arte. En bes di bisa banda di arte, nan di gang di arte. Ok, ok. Splika Feliciano pa e keda rustig, pa mi tende, pa mi tende kete nan. Gang di arte ta bini for di e Kunstbende Nederland, ku ta e organisashon ku ta bezig 32 aña kaba ku e konsepto aki. Dus, Kunstbende yama? Kunstbende. Dus ta Dus letterlijk nan ta usa traducí. bende, ku eigenlijk ta un palabra kargá negativo. Korekto. I esei ta di baña, pero bo ta mar'é ku arte. Korekto. Oké. Korekto. Bo mira kon sabí bo mira. Michelle ta siña mi, Feliciano. Oké. Sí, anto e e henter e filosofia di e kunstbende i ta e filosofia tambe ku nos ta kue komo gang di arte ta ku e hobennan tin e espasio pa desaroyá nan mes artístikamente. Si bo ke bira un artista, dus nos tin, pa e promé periodo nos ta kuminsá ku solamente kuater disiplina, pero uiteindelijk durante e aña ku ta bini nos lo bai tackle e ora mas di e disiplinanan ku ta total di nuebe disiplina ku Kunstbende ta hasi. Dus esei nos tambe komo Gang di Arte ta bai hasié. Bo por bo por komuniká ku nos ki ta e promé kuaternan? E promé kuater disiplinanan ta bai ta Content Creator òf kreador di kontenido na papiamentu pa Feliciano. Purba, purba. Bou di e muchanan nan konosé tambe komo e parti di influencer manera nan ta bisa riba social media sosial. Tambe nos tin baile, DJ. Eksposishon di arte, moda, músika, pelíkula, idioma i teater. Pero e parti, e promé kuaternan e orita e e kreador di kontenido, baile, DJ i e parti di MC ku ta kai bou di e kapa di idioma eigenlijk. Kiko su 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 Meta ta pa e mucha, mucha, hoben, adolescente como ke yam'e, saca afo for di paden ki e tin. Corecto, corecto. Ali B ta un di nan? Ali B tabata un producto di gang band? Mi no ta sigur for di mi. Ali B, pero bo tin, bo tin. Sigur sigur. Laga nos bisa tin dos ganador ku sigur di e Kunstbende, ku a yega di gana Kunstbende. Uno di nan ta e DJ producer Martin Garrix. I tambe otro ta Duncan Lawrence ku a sali for di Kunstbende i na 2019 el a gana e Eurovision Festival. Ok. E di Hulanda anto ora ki tambe ta creciendo basta den popularidad internacionalmente. No, di como a puntr'é, mi tin un nieto cu mi sa cu ta gang band y ta, pero mi sa ta kico ta den sentido di dun'é nomber, pero mi ta sinti den den dje un mucha cu no ke bay sinta den scol studia. E ke ta den músika, e ke ta den arte, e ke komponé, e ta pensa, asina ta pensa den Illuminati, nan ta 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 den direkshon mi tin ku pensa? Ya, pero nos bisa ku. Ku nan ke saka fo'i di loke nan ta den den nan. Korekto. Nos a menshoná ku tin nuebe disiplina ku ta bai forma parti di Gang di Arte uiteindelijk. Anto e idea ta ku bo bo ta, laga nos bisa bo bo sa ora aki ku bo ke siña DJ. Pero bo tin e opshon pa despues sigui desaroyá den e otronan tambe. Anto tambe un parti hopi importante ku mi tin ku enfatisá riba dje i pakiko tambe e ta sigui te ku diesnuebe aña ta pasó laga nos bisa ora ku bo subi dieseis ya bo ta kuminsá pensa kaba kiko bo ke hasi ku bo futuro. Korekto. Anto via di e akuerdo di. Interkambio kulturalnan ku nos tin ku Aruba, Gang di Arte Aruba, Gang di Arte Kòrsou ku tambe ta aktivo awor aki i tambe Kunstbende Nederland, bo ta bai mira e posibilidatnan ku tin mas afó na Hulanda mes pa ku bo talento, ku bo por ku e talento por ta no ta algu djis pa prèt ku bo ke hasi pero algu un karera ku bo ker hasi for di dje. E no ta un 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 moda. Correcto. E no ta un modeverschijnsel, e ta echt cos mas profundo. Correcto. Universo ta traha hopi straño, hopi hende ta comprende universo. Pero bo sa ta un generacion cu ta enteramente otro universo ta traha cu cu nos dia nos a lanta. Dus mester mi ta haci e pregunta, e no ta un modeverschijnsel. E no ta un un Tempu ku nos ta tin ta tin hippie. Nan tuma marihuana pa pis despues ku a kaba. No, no. Esaki ta ègt un kos mas mas profundo. Korekto. E ta un trayekto pa bo desaroyá bo mes komo un artista profeshonal. Oke. Anto e ora di mes bo disidí na final di e trayekto di nos, hey, mi ke bai sigui studia koki mas afó. Eri bo ta bai Hulanda òf bai Merka, bo bai ègt un skol di arte mes. Pa bo yori por sigui desaroyá komo profeshonal, no? Ok. Mira, mi ke, mi ke, mi ke wak abo den bo kara, komo mi konosé bo promé ke sali den, den medio. E, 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 bo por konvensé kualke hóben ku loke bo ta pre, mi ta bisa prediká, loke bo ta bende aki, e tin un futuro den dje, e por kome fe dje, e por biba fe dje, e por forma un famia fe dje. Pasobra esei ta hopi bia den nos mente, ya mi e bieu ta huisje, boompje. Juist. Ta? Asina nos nos a lanta, to? Juist, Bo ta juist. saka e mucha fe kas i bo no tin un kas pa pone den dje, despues bo ta traha yu, despues bo bo duna di kome. Seka bo san tin otro mentalidat ta desaroyando. Korekto. Bo por biba fe dje? Claro cu si. Djis si bo pensa so, mundialmente un di e gruponan mas grandi di milionarionan ta artista. Ta artista, deportistanan. Ya deporte nos ta basta leu den dje caba. Berdad. Mi ta mira na Corsou e ta desaroyando hopi fuerte. Correcto. Anto e por aki e parti artistico tambe nos ke desaroya pasobra no ta tur hende tin afinidad cu deporte. No ta tur hende tin e afinidad tambe cu laga nos bisa sinta den kantoor henter dia traha pa resti nan bida. Tin hende cu por saca bon probecho di nan talentonan, talentonan artistico, pero bo mester tin e plataforma pa por yuda bo desaroya. Correcto. Ami mes por bisa di mi mes cu for di chikito mi tabata gusta arte, canta, baila. Ta tin actua tambe. Produccionnan na scol chikí chikí tuma participa den dje tur eseinan. E ta parce cu bo mayornan kisas como un hobby, anto e coge lo kita pasobra ta carpinter e guy ta bira, of ta electricien e ta bira, of ta doctor e ta bira. Pa mi mama ta polis mi tabata bay. A ta bira. No, mi ta mi ta comprende hopi bon ki boso ta, mi ta feel ki boso ta bezig cune, cu mayornan ta tin tin conceptonan bieu, mi yu ta havo mester bay vwo pa bira algo den bida. Exactamente. Mi si ta patras e Eddie e dia no bai skol nunca el a bira piskadó. El a come tras su cas tras su cria su familianan siendo piskadó. Esei ta su talento. Anto den bosan caso talentonan artistico, deportivo hopi bia tabata ondergesneeuwd. Ta koe kens bo ta hasi, koe bo por gana pan kuné. I bosan ta hala mustra mundu ku por. Especialmente den e tempora, e epoca cu nos ta biba awor aki di social media, ta masha facil mes pa bo subi locual nan bo ta haci riba media cu un dia ta por hala atencion di un hende cu ta alto caba por bisa ok mi ta yuda e esey. Wak por ehempel con Leo Jeon mes a yega. Jeon, si, si. Correcto. Nos amigo di Tera, nos amigo di Tera Coraje. Exactamente. Si. Dus ta p'esei tambe parti di e content creator of e creador di contenido ta un di e prome cos cu nos a kere duna, pasobra esei ta un un herment hopi importante pa e hobennan tin den den nan saco. Pa nan por yuda bende nan mes no solamente localmente pa nan por haña presentacionnan, sino tambe eifonan tambe bon pasobra nunca ken ta bezig ta wak bo. No comprende. So mi mi bek ora mi ta conecta toch bosan dos cu otro. Bo a bisa un cos di bo mes cu bo a sinti den bida cu bo ta haci. Bo ta sinti cu den nos comunidad di Boneiru, anke bo di bo a bin fi Corsou toch? Si. Pero ta nos ta cu Boneiru sa aki bo ta biba. Ku bo ta sinti ku e hamber ei tin den Boneiru tambe tene. No manda e bay sinta na VWO, sinta henter dia dilanti un buki ta lesa, anto mi tin talentonan skondí ku nuena no ta deskubrí òf nuena no ta krea oportunidat pa mi, pa mi habri afó. Den mi mente e palabra habri afó. Bo ta sintié na Boneiru tambe? Si mi tin ku papia di Boneiru, mi ta bisa ta mesun kos ku Kòrsou, Sí, ta mesun kos. Rònt mesun mundu kos ku Aruba. Den Caribe aki, sigur sigur nos tin e kos ei hopi pisá ku nos ta obligá e muchanan sinta den un klas, sinta den e banki di skol ei, siña, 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 bati kabes den buki pa nan bira un un accountant, pa nan bira un dòkter, pa nan kaminda. Broma ku den ta, mi yu mester di accountant. Korekto. Mi ta frakasá, Korekto, si ariba den kaminda. bou e ta accountant lo bira. Korekto, kaminda kisas e mucha su pashon no ta sintá Tras dje computer ei, tras dje buki ei. E mucha su pasion no ta sinta einan, e ta hacié djis pa satisfacé abo como mayor. Correcto. Pa evita e desapunto di e e mi mama tabata ke, anto e no mester ta asina. Pasobra cu nos wak manera Yasir a bisa. E plaka ta sintá den artistanan, den e deportistanan. Pues no ta solamente arte, paso tin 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 muchanan ku ta Anto bisa arte nan. ta amplio, no? Arte arte Korekto. ta akto so, ta No, kanta, ta ta balia, ta so tur sort di korekto. kos. Tin muchanan ku kisas nan ta kuminsá fo'i awor ku bo ta mir'é ku tres aña ya e ta papia bon, bo ta bisa e e e muchachito papia bon, pero tin mayor ku ta pensa e muchachito papia bon, e tin ku bira Tolk. Caminda kisas, sí, caminda kisas. Caminda kisas e mucha ei, correcto, kisas caminda e mucha ei ta un un bon actriz, un bon actor e tin cu bira of esey esey ta su pasion. Dus tin hopi belemmering bo ta bisa, sí, sí, tin hopi cos cu ta pon stroba e muchanan di bay caminda bo ta mira den e muchanan cu no ta e coy nan ke, anto sigur. Sorry, pero e manera ku enseñansa ta hinká den otro awor aki, tiki tiki ménos gana bo ta haña di bai sinta den un lokal, bai sinta den un klas ku e schrift habri. Nan hasi atraktivo, nan pone air conditions. Ke nan a pone? Nan hasi atraktivo, nan pone air conditions. Na kas awendia nos tur tin. Ah bon. Nan ta puntra, mi ta puntra. Mi ta defendé, mi ta defendé bieu nan. No, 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 na kas nos tin, nos tur awendia. Ku e solo ku ta kima e fogo aki, nos tur sea nos tin un fan ku ta manda bon friu òf nos tin un air conditioning. Abo a sinta pegá ku politik. No pasobra bo drenta politik, pero bo a sinta pa ekis motibu. Mi ta puntra tambe dikon. Mi sa ku bo a purba di trese den, pero lòs lòs di esei. Bo ta sinta ku riba nivel ei tin oido. Pa ban den e direkshon ei? Òf a lo ménos pa rekonosé ku esei tambe ta eksistí den nos komunidat? E di mi eksperensia den e temporada ei laga nos bisa e kos ei ta algu ku poko bia el a subi mesa. Poko bia. Korekto. Ta p'esei mes tambe awor ku mi a bini bèk mi ta kontentu di mira e kambio paso gobièrnu tambe ta realisando hepa. Nos kultura i edukashon artístiko tambe ta importante. Anto hopi bia e dos kosnei ta mará huntu ku otro. Bo tin diferente festivalnan, fiestanan kultural ku mester di artistanan pa bo hasi nan tambe. Klaro, si. Dus mi ta kontentu pa mira esei ta e motibu tambe pakiko, laga mi bisa, personalmente mi a bini Boneiru pa djis bin. Orientá wak kon kosnan ta. Ora ku mi a mira kon Ace Foundation ta bezig, Segni a contact mi. Anto mi a puntr'é promé, nos tabata bezig, e tabata bezig anto e tempu ei ku e proyekto Bonaire tres punto sero. Mi di, laga mi sa kon mi por yuda ku e proyekto aki miéntras mi ta mi ta ei na Boneiru. Pero ora ku mi a mira tur kos ku tin tras di dje ku por fin e parti di arte i kultura ta di bèrdat kresiendo, e interes tambe den dje pa ku e muchanan i pueblo en general ta lantando mas. Mi a haña oportunidat pa yora i pa hasi esaki, anto mi a disidí, no, mi ta keda Boneiru pa wak kon leu nos por riba e kos aki yora. Nos ta papia di Segni, mi ta bisa un tiki bruto, ami no sa ken ta Segni. Ken Segni ta? Bo por splika mi ken Segni? E e, Segni. Sí. No, mi no a konosé nunka, mi ta honesto. Mi por, mi por bisa ken Dis kortiku, Segni no? ta. Dis, pa, pasobra mi tende ku Segni ta hasi tal kos, Sí. Boneiru sero punto, kon? Tres punto sero. Tres punto sero. El a ontga mi, mi no. Ta p'esei mes mi di e e, pasobra Segni tin un bek, un bagage masha grandi mes. Sí, no? Hopi grandi, hopi pisá tambe. Ta kiko e ta anto? Ken e ta? Ya, Segni ta bini, na mi bisa Segni ta un artista riba su so. Ok. El a kuminsá na Kòrsou, mi tabata direktor na Teatro Luna Blou i La Tentashon, kaminda ku e tabatin, ya, na mi bisa un Ke men su grupo. background ta profeshonal artista. Artista. Te esei el a hasi. Te esei el a hasi semper. El a fei fei ora el a kaba skol, a mondi papia, te esei el a hasi. Sí, apesar ku e tambe ta tin su momentunan di lucha, Lógiko, mesun kos lógiko, ku tur lógiko. otro hende ku e e bisa di mayor, Lógiko, ku bo tin ku bira e E dokter, Sí. e tambe ta tine, pero el a sigui pusha, pusha, pusha te ora ku el a logra su meta ku ta semper e tabata gusta yuda hende, dus yuda muchanan vooral pa kristalisá nan soñonan den e parti Mi ta bai artístiko. busk'é trese aki den. Bai Si busk'é. no kiso ki. Bai busk'é. Abli? Bernardina. Bernardina. Nos ta busk'é. Si no, si nos busk'é ku polis trese aki den. Jair, bo ta bo a studia na Hulanda kaminda un lugar progresista, progresivo, no progresista, progresivo, ku e kos aki no ta ya kaba, no ta lucha, nan nan tin e lucha ainda, pero nan a pasa e fase, di nan a rekonosé ku e t'ei. Korekto, nan a. Skolnan tambe ta asept'é, etsetera. Korekto, na Hulanda sigur nan a rekonosé e balor di arte i kultura sigur, no solamente e balor ku e tin pa kada persona, sino e balor sosial ekonómiko tambe ku e tin pa bo pais. Claro, komo laga hopi grandi. Korekto. Aki nos nos ta asina leu, aki e ta laga nos yam'é un NGO project, boso ta NGO's. Nos ta strukturá den gobièrnu. Korekto. Nos ta strukturá den skol, den enseñansa. Den enseñansa tin e vak arti, arte, laga mi pone asina. No, ainda no. Korekto. Bo sa, lòs for di loke bo sa ta hasiendo awor aki pa konsientisá pueblo ki e bondat, e balor agregá di e loke tin, tin inisiativanan pa di hende ku bo sa skal. Pa duna mas forsa na tras di esaki? Sí, sigur. Otro proyekto ku ace Foundation tin ta enkargá kuné ta e proyekto di Edukashon Kultural Kultural Artístiko di Kalidat, EKDK. Esei ta un proyekto. Ey, parinan, bati man. Bo ntende esei? Ey, bo ntende mi? Ripitié. Ya mire. Ripitié, se te repite. Se la te se su orea será. Edukashon Kultural Artístiko di Kalidat, EKDK. E usa niun palabra ingles den dje. No. Entonces esei ta un proyekto bunita. Sí. Esei ta un proyekto ku a bisa ruman di e Cultuureducatie met Kwaliteit ku tin na Hulanda. Kaminda ku ya nan ta basta aña a den e proyekto kaba ku nan a hinka e arte i kultura, edukashon di arte i kultura di kalidat na skolnan. Anto esei tambe wor aki ace Foundation ta enkargá pa hasi aki na Boneiru. E ta den ya e fase inisial. Inisial, lógiko. Korekto, kaminda ku ban nos tin ku bai buska awor aki e asina yama. Ofresedó di arte i kulturanan. Esei ta personanan, artistanan lokal ku por hasi algu, laga nos bisa esun ku ta esun ku por kose, esun ku ta toka un instrument, esun ku ta traha boto, microboat, loke sea ku bo por hasi e konosementu, e talento ku bo ke tin pa bo pas'é over. Anto eseinan ta bai e ora riba un plataforma, e asina yama mapa kultural. Kaminda ku e ora e skolnan i e duna ofresedó di arte i kulturanan aki por a yega na otro. Sinkronisá. Ku pa kualke proyekto ku skol mester, nan por tuma kontakto. Bijvoorbeeld, laga nos bisa un siman di buki ta na kaminda, nan ta usa e plataforma ei pega na un persona ku por konta kuenta. Anto nan ta bin hasi esei na skol. Pero e parti di esei tambe ta ku ta traha riba un ku e skolnan, mi tin ku bisa EKDK, mi ta kere seg despues lo papia mas esaki, pero nos a logra haña tur skol básiko. Anto nan a bai di akuerdo pa esaki, anto nan via di e fondonan ku nos a risibí nan ta haña sierto fondonan pa nan por ehekutá sierto aktividatnan kultural durante aña. E ta parti ora di e kuríkulo regular òf e ta parti di akaparashon di skol despues ora di skol? E ta, laga nos bisa, e ta mas e parti di despues di skol, mirando ku skolnan tin tòg nan tin un kuríkulo basta yen kaminda ku no tin lugá pa arte, pero e intenshon ta si pa traha e espasio ei. Oke, abo ta studia juffrouw di skol? Of bo ta Awor aki mi kaba? ta bai kuminsá studia ma juffrouw skol. Bo tende ke el a bisa? Anto el a bisa eigenlijk e sistema bieu no tin lugar pa arte. Correcto. Como mi pregunta mas mi tambe ta bini skol mi tabata ta. Tin lugar pa aardrijkskunde si? Dikon aardrijkskunde ta mas importante ku arte? Dikon Ya. Pensé, no, no, no. No, no, no. Mi, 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 e ta difícil pa bo duna contesta. Dikon geografia ta mas importante? Pasobra e tempo nan yena, nan yena curriculo fuera di E kosnan básiko di sivilisá hende, lesa, konta, idioma, nan a yene ora ku materianan adishonal, ku ta geografia, historia, pinta, kanta. E ta difísil pa bo duna un kontesta pasobra mi no por ignorá e echo ku nan ta importante, pasobra mi ta kere ku tur mucha tin tin ku haña Un base di kada un kos pa na final e por skohe en bèrdat kiko e ke bira. Anto si bo no hañ'é bo no sa kon aardrijkskunde ta, bo no sa kon historia ta. Anto si bo no sa kon aardrijkskunde ta, bo no sa kon historia ta, si bo no sa kon wiskunde Ma mi ei ta ta, komprendé si. na momento ku bo hañ'é den e bagage di un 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 piloot ku bo no sa Kiko ta geografia? Anto awor diripiente bo Bo ta sa ki bira ta haña matematica, bo sa ki ta fisica. Bo Mi ta no sa comprende. nunca si bo a gust'é. Ma comprende. Anto awor bo ta scohe algu sin pia sin cabes Ma eigenlijk. ma Dus mi comprende. ta haña importante toch pa nan hañ'é solamente cu mesun importante cu nan ta, mesun importante arte tambe ta. Pasobra tin mucha cu no tin interes den niun ningun. No ta berdad, mi sa. Anto Kiko bo tin pa ofresé e mucha ei e ora ei? Anto nada. Ma Den e como kaso no. aki. Anto na momento ku e skohe ku e ta bai hasi algu otro na banda di skol, e ta difísil pa e kombiná e dosnan aki pasobra e tin asina un tarea asina pisá di skol so kaba ku práktikamente e muchanan awendia no tin tempu mes pa kore hunga, nan no tin tempu pa eksplorá, nan no tin tempu pa hasi nada mas ku no ta habri buki despues di skol Ora nan kaba un or ei, anto traha e suerk. Muchanan ta traha e suerk awendia te sinku or dje tardi. Ora nan kaba i ta morto kansá nan ta ta nèt Ku pa de nan. facto no ta pedagógicamente No ta bon completamente tampoco, robes. korekto. Si e digo así, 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 así. Anto despues dje i ta Mi ke skol. puntra un pregunta promé ku mi konte, pero nos ta pidiendo e 30. Abo tin before and after. Bo ta aki nan, bo bai, bo bin bèk. Korekto. Kon komunidat ta reakshonando? Pens'é, bo por kontestá. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi. Bon tardi. Mi ta skuchando nochi su programa no di e e bishitantenan ei. Aha. Un kon mi tin di bisa, aki tambe tabata tin un arte kultural Boneiru ku tabata hasiendo e kosnan ei, pero kiko a pasa? Schoolbestuur no a tuma su kos na na pecho. El a el a neglishá e kom e stichting. Anto awor aki otro hende ku no ta di Boneiru ta bini bin duna lès di e kos ei. Anto e hende un hende ku no ta di Boneiru no por duna kultura di Boneiru paso e no ta di Boneiru. E por a resa den buki pero un hende ku ta biba kinan sa mas tantu. P'esei ami ta haña ku gobièrnu ta fout. Gobièrnu ta duna otro hende di otro lugá preferensia i esun di Boneiru mes ku tabata hasiendo schoolbestuur a neglish'é i gobièrnu tambe a neglish'é. Kon yama e stichting di Boneiru ta tin? E stichting Arte Kultura Boneiru. Ken ta ta su presidente? E te ina? Emma Santiago. Ok. Emma Santiago tabata su presidente. Ok, pero e Emma grupo, e tabata grupo aki duna. no haya nada di gobierno ainda, no? Awel, locual cu el a haya awor aki, locual cu el a haya e preferencia ki schoolbestuur a neglishe, el a haya di school. Schoolbestuur a neglisha Emma su stichting. Emma ta duna un par di dia despues schoolbestuur di enda sigui cu Emma mas. Mi ta kere ku un hende ku no ta di Boneiru por bin duna kultura di Boneiru, anto un di Boneiru mes no por duna. Esei mi tabata kere bisa. Danki, danki pa bo kontribushon. E tin, e loke e señora ta bisa mi ta komprendé. Pero e tin di haber ku Boneiru su kultura en en partikular òf e ta mas general? E personanan ku ta bai duna e lèsnan na skol, ku skol tuma kontakto kuné, por ta. Ken ku ta ku ta biba na Boneiru? Dus sigur si a laga nos bisa Nochi mes bai riba e pone Nochi su nòmber riba e mapa kultural komo ofresedó di arte i kultura, ta Nochi ta wòrdu skohe pa drenta skol e ora ei. Ok. Pero e ponensia di e señora ta, si Nochi no konosé arte i kultura boneriano e por dun'é, pero e ta gana sèn kuné. So lo mi, nan lo paga mi, pero no ta no ta respondé na e meta kisas ku bo san tin. Pa e e arte e kultura di Boneiru drenta skol. Laat mi sa, nos ta biba den un den riba un isla multikultural klaro. Pero en bèrdat, manera e señor ta bisa, i mi ta bai di akuerdo kuné por parte ta ku e persona mester sa si lokual ku e ta hasi. Anto e trabou di e organisashon di EKDK e ora ei ta. Ta selektá. Bo ta bai wak e e e kuríkulo di e persona a base di kiko e ta bai duna lès. Anto tur eseinan ta bin riba e mapa kultural. Oke, mi ta yuda bo den dje, mi ta hasi dos kos. E tur hende di Boneiru, Emma tambe inkluso, subi riba e mapa ei. Pasobra en bèrdat lo ta straño si un hende di Australia ku tin ku tin diploma anto bisa mi ke duna lès, anto ora e ta la di klase di Australia ta duna lès. Lo no Juist. idea. Dus ami komo, laga nos bisa, ami komo skol buskando un persona pa bin konta, laga nos bisa, historia di Rincon, mi no ta bai nunka bai skohe persona No. ku a bini di Australia. Aunke kuantu talento e tin. Aunke kuantu talento e tin, pa bin konta algu di Rincon paso. E no sa. E no sa. Ok. Oyente bo ta na lia. Nochi Wel y na bo dos invitadonan un bon tardi un feliz siman. Sí. Bon, na prome lugar e accidente ta Esei ta trae lomba, esei ta trae lomba. Esei laga nos pone tras di lomba pa motibo ya esei ta nos bisa un fracaso. Sí. Pero mi tabata kere hasi e pregunta aki si anochi, pa motibu ku e dos invitadonan ei nan tin ku kome, nan tin ku bebe, e ta ken ta esun ku ta para responsabel, si, esun ku ta para responsabel pa nan, paso ta un hendenan ta nan tambe tin ku kome, bebe i. Nan tin papel, segun mi ato, ku nan mester tin un papel pa nan por duna e edukashon ei. Bo Si pregunta ku mi ta ta kla i robes duidelijk. hasta mi ta pidi nan splika mi. Bo pregunta ta Anto kla, ku Rasma. gobièrnu ta para nan tras Sí. pa Ma comprendé. duna Bo pa pregunta ta duna e kla, bo sosten. pregunta ta kla i raspa. E ta duidelijk. Awel korekto. Pa yuda e hubentut di Boneiru, mi kier a tene un kontesta di nan. Sèn otro. Sèn ta promé? Sèn ta promé lugá? El a puntra komo san ta kome. Nos meta no ta esei. Nos meta ta un stichting. Un stichting no ta gana sèn. E stichting ta invertí. Den e hóbennan. Anto esei ta nos meta Pero loke prinsipal. ta pone ta unda bo san taña sèn pa invertí. Ora bo tin ku bisa mi ta invertí ku sèn, mi ta invertí ku talento, No, nos. konosementu. Nos, nos, nos komo persona, no. E, e natural pa bo por pone tur e kosnan aki pasa, bo Ta mester e kosta sèn. fondo. Bo mester e fondo. Anto esei ta dependé di ken ta interesá pa invertí den e proyekto ei. Dus Anto no el a ta pone un kos. gobièrnu. Laga nos ban nos nos laga nos yud'é tambe duidelijk. E ta punta, gobièrnu ta tras di e ideanan aki? No, E gobièrnu ta dispuesto naturalmente. pone su presupuesto sèn. Naturalmente komo stichting bo ta haña supsidio. Banda di esei tambe nos ta hasi aktividatnan. Pa boso mes krea fondo. Korekto. Ok, esei ta boso fondo. Sí, no ta un Pero, pero por ehempel, si mi kohe e mapa, manera bo a bisa mi, ami a geef mi op. Schoolbestuur disidí bai ku mi. Ken ta paga mi? Schoolbestuur? Tin un sòru pa mi ta riba su presupuesto. Esei ta bini di e fondonan ku a wòrdu alohá pa EKDK. Esei ta esun di Hulanda. Korekto. Ku a pone fondo spesífikamente pa e tem e kos aki. Korekto. Ku ta un subsidieregeling. Ku ta un subsidie. Oké. Bondat lo ta pa nos purba hasi e struktural. Korekto. Su subsidie ta kaba un dia òf Joe ta su su a kansa di duna sèn. Oké. Dus IBI, sí. Pero tur inisiativa ta kuminsá for di kurason di hende. E no ta kuminsá ku sèn. Ibi mes ta un ku ta papia a siña su muchanan entera kora hunga bala. Ya, ta modo di papia ku kon nan a siña nan ta kuminsá hunga bala. Segun e kos ta desaroyá, ke bira struktural, bo ta aserká gobièrnu, bo ta aserká sektor privá, si e ta un kos ku bo ta hasi bon, tur hende lo duna sèn. Pero no pone sèn promé, pasobra no bo ta hasi nada. Bo mester mustra promé ku e kos ta duna resultado i ku e ta algu serio. Korekto. Prome prome ke pregunta mi hasi un pregunta. Before and after abo. Bo ta sinti ku e komunidat di Boneiru ta ta habrí pa e kambio aki, pa e desaroyo nobo aki? Por Mi ta parte. mira hopi artista ta hasi hopi kos na Boneiru. Por parte sí, pero di e otro banda ainda nos muchanan mes tampoko no ta ègt durf. Tin e parti ku, por ehèmpel, mi por bisa un di e promé proyektonan ku mi a traha riba dje ta MDT, ku ta e parti di Bonaire tri point o, tri punt nul. Nos a bai skol, haña registrashonnan pa muchanan ku ke partisipá. E tabata kompletamente grátis pasobra atrobe MDT ta un proyekto ku a wòrdu supsidiá dor di Hulanda. Na momento ku a yega e promé dia di training, di e djespiku registrashonnan ku nos a haña, Niun mucha no a yega. Wia! Niun mucha no a yega. Dus esei a duna nos un les. Mi ta corta bo so bisa bo ta celular. Wena ya. Oyente bo ta nia. Bon tardi nochi Ah no bo ta Betty warda warda abo bo warda un minuut laga e caba su co. Bo rabi Betty. Dus niun mucha no yega bo a keda cu di. Correcto. Dus esei a siña nos un les cu nos tin cu bay atende otro cu e parti di trigger e muchanan duna nan e curashi. Paso e ta algu ku tòg masha poko wòrdu hasi na Boneiru. Kisas nan tin e talento, pero nan no ta sigur di e oportunidat i tambe si nan bai e ta algu duradero. Tur eseinan ta kosnan ku Mester nos overbrug. mester overbrug, korekto. Betty, papia. Bon tardi nochi. Nochi usa masha mi namorá di e dos hóbennan. Ame ke a kaya foto. No, mi Zo mi ta baka namorá di bieu. nan Bo ta den abusador bo sa. e e sistema kaminda ku bo sa kon nan ta vul otro an. E presentashon di nan ta asina importante no ku bo ta skucha nan Sí, sí. sin bo sa sin pega soño. No si e e e e mi ke yuda Ibi un tiki no. Un dia mi a mira un potret kaminda tin Gezelhebber Edison Reina, Elvis Sinashu. Anto despues nan a bel Nina den Heyer e dia ei ku Pablo James Kroon bisa nan ku nan haña 3.9 miyon di Brussel. Ah, pa muchanan, pa hubentud, si. Pa yongerenan. E mucha pa e e e tipo di e dos, ami ta yama nan profeshonal. E dos, vooral e mucha muhé ku ta bira juffrouw di skol ei, e tin asina un bunita presentashon, e tin asina un bunita. Bu sa esaki ke ke? E e mucha homber bani dje tambe. Awo un dia un señora bel pa un teater. Awo gobierno di Boneiru, no? Mi ta haci un peticion, pasobra e señora haci un peticion caba. Wak, ora bo ta trece productonan bunita, manera ke carisma ke dos hobennan ki ta trece dilanti nan mester di un teater. Pa nos traha flota, pa nos traha tantu kos asina ku kuminsá traha un teater, anto kisas e teater ta lanta e e don di spiritu di e hóbennan un tiki mas mihó. Kanta, kosa, anto mester tambe un fondo, mi sa ka sobra fe 3.9 miyon ya, pasobra wak no ora bo hinka tur e talento ke mucha tin, sak'é. Bo mester tin sèm tambe pa bo sigui. Bo sa konochi hinka den dje? Ok. Un danki i bosan ta asina bunita. Bosan ta dos flor sintá einan awe. Un danki un bia mas. Mi ta bai hasi un pregunta kisas ferfelu pero mi ta hasié tòg. Arte tin un kos pekuliar den dje ku e ta saka bo spiritu komo hende, foral den baile, bo hasi figura, bo hasi ya. Seka foral mucha hòmber e por krea impreshon ku e ta wòrdu di bully pasobra ora e ta hasi e figuranan artístiko ei ta parse komo si fuera ku e no ta mucha hòmber mas, ta imponente. E por tuma un ròl? Sí, esei sigur tambe ta hunga un ròl foral bou di mucha hòmbernan. Bèrdat ku laga nos bisa nan no ke stèl nan mes kwetsbaar pa ku esei. Pero si bo wak mundialmente hopi koreógrafonan ta hòmber. Mi tin un problema. So nan ta bale tampoko nan soya e heup si nan ta bisa ku nan. Dus nan a bisa ku nan ta hasi e meyamentu. Esei si no nada, pero ora den ku hasié un tiki fluashon, parse komo si fuera ku nan ta sinti nan mes ménos. Awel, si. Pero e ta un ròl. E ta un ròl. Loke bo a bisa ku nan nan tin e kurashi, nan tin e. Oyente bo ta na liña, abo ta e último. E nochi. Ba, dal bai. Un tende. Betty, masha masha danki. Ta bèrdat. Miyones i miyones ta dai riba Boneiru. Pero mi ta puntra Betty, ta kon no ta bisa e bonoriano? Ta asina atrasá nos ta, Betty? Bo tin ku bisa e bonoriano ku tin oportunidat, no ku mi ta nada kontra di e dos hóbennan aki, pero bisa no Ku tin tres miyon dòler poné pa. Laat mi kòrta awe sòri, tres miyon dòler ta un dòler ku kòke awor a dun'é, e no e ta yuda awor aki den diskushon. Ta bai e prinsipio ku tin un hairu nobo na Boneiru bou di hubentut ku ke hasi mi ke duna nan chèns pa nan desaroyá nan talento. Esei ta nifiká ku si nos ta di akuerdo kuné komo pais, komo komunidat, Nos representantenan mester aksept'é i nan mester pone fondo disponibel pa desaroy'é. Daar gaat het om. No bai Awor den, no bai korekto. den gobieu ku nan pone tres miyon. No, no. Pasobra nos ta, Awor nos mi ta ta pone tres puntra miyon hoy dia. nochi, despensa. Mi ke pa bo duna mi kontesta aki. Dal bai. E jefrou Emma, no? Sí. E tin e talento of e no Claro e tin? tin, e tin. Pero kisas e tempo e gobierno no tabata kla pa aksept'é. Pero awor ku nos a kai bisa, si nos promové, Ami sigur lo para tras di Emma. Sí, Bida no, korekto. i bida, bida, bida no tin bia no. Ta, Anto. Juan, Juan Bautista no tabata Hesus. Tin, tin preparador di kaminda pa esun bini. Korekto, Nochi. Asina ta. Anto mi ta bisa bo sende ki wak ami. Mi ke pa bo dispone, bo a menta mi nomber. Claro no. Bako bo a menta mi nomber, anto splika e pueblo kon mester bini, paso ami si a tene kuenta ku e hende ei, e dos hendenan ei mester biba, nan mester kome. Ma ta kompartibel. Nan mester luga pa bin, ata un problema bin ku nan container tambe aki, a Ok. kima. Danki. Masha danki. Na Zoe, ya bo, bo ultimo palabra. Nos ta bay trece bosa mas biaus, nos ta bay hiba discusion mas profundo. Zoe, abo, bo, pa bo proyecto ken bo ta yama? Awor aki mi ke pa manera e nan a trece dilanti mucha hombernan, por fabor no tene miedu, no bay worry cu pensamento di otro hendenan, ta sigur di bo mes. Abo sa ken bo ta, abo sa kiko bo ta para p'e. Si ta esei bo ke, bai p'e. Koreografonan di mas mas profeshonal ta hende hòmber. Dus dal bai. Anto no no hende hòmber ku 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 niun trema, ku niun flecha, nada. Hende hòmber. Dus no tene miedu ku. kisas pasobra mayoria òf pasobra un gran parti no, abo no. Hasi e diferensia abo. Anto esei ta loke ku ami ke pa nos hóbennan kuminsá hasi. Ta e diferensia abo. Stoi wak kiko esun otro a hasi òf kiko tabata e e konsekuensha di esun otro. No, ami ta diferente. Na momento ku mi yega ku nan buta mi hasi un curve ku mi no ke hasi, mi ta bisa, Ey sorry, no, mi no ke hasi e curve aki pasobra mi ta sinti ku e curve ei no ta maskulino. That's it. Ami tin ku bisa di mi propio eksperensia den mundu di arte, arte ta saka e mihó parti di bo komo persona. E ta algu hopi dushi, bo ta siña konosé bo mes profundamente, ta liberá bo tambe, sigur. Si bo tin sierto frustrashon tambe ta sak'é bo. Tambe ta sak'é. Te di djawe na momentunan ku mi tin kos ku ta wantá riba mi chest, mi ta skibi kantika. Nochi mi ta skibi kantika anto mi ta pasa esei voorbij hoor. Un mion di danki. Nos ta bolbe laga bo sa sa kiko ta e mundu nobo ku nos ta bai aden. Please pa pensa riba dje. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta.